Шупашкарта 22-мӗш балет фестивалӗ пуҫланчӗ. Ташӑ уявӗн пӗрремӗш кунне тӗнчипе паллӑ Мариус Петипа балетмейстер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Балет фестивалӗ республикӑн культура пурнӑҫӗнчи чи паллӑ пулӑмӗсенчен пӗри. Ташӑ ӳнерне кӑмӑллакансем ӑна ҫулталӑкӗпех кӗтеҫҫӗ. Уява Константин Яковлев культура министрӗ уҫрӗ. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тата Раҫҫей культура министрӗн саламӗсене куракансем патне ҫитерчӗ. Каҫра Мариус Петипан чи паллӑ ташшисем, ҫавӑн пекех фестиваль валли ятарласа хатӗрленӗ номерсем пулчӗҫ. Анастасия Абрамовӑпа Алексей Юмин «Приказ короля» балетри пӗр сыпӑка ташларӗҫ. Чи кӑсӑкли, Визентини кӗввипе лартнӑ спектакле 1880 ҫултанпа нимӗнле театр та кӑтартман. Петр Чайковский кӗввипе лартнӑ «Спящая красавица» балетри «Сон Авроры» номер та ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Анна Серегина тата Тимофей Федоренко ташлани пурин кӑмӑлне те ҫӗклерӗ. Сцена ҫине шурӑ ӗмӗлкесем пӗрин хыҫҫӑн тепри тухма пуҫласан вара залра пухӑннисем тӳрех «Баядерка» балетри сценӑна палласа илчӗҫ. Ҫавӑн пекех Пахита балет сыпӑкӗ пурне те тыткӑнларӗ. Вӑл Мариус Петипа Питӗрте лартнӑ пӗрремӗш постановка пулнӑ. Пахитӑпа Люсьен партисене Франци ҫӑлтӑрӗсем Сарӑ Рендӑпа Роман Михалев ташларӗҫ. Пахита пирӗн театрта вӑл пӗрре пулнӑ, тахҫанах пулнӑ, пӗр отделение лартрӗҫ ӑна, ну, нумай ҫул каялла вӑл. Халь вӗсем Данил Салимбаев шухӑшӗпе вӑл халь урӑхларах туса ӑна Марис Петипа лартнӑ мӗнӗпе ҫавӑн лартнӑ майӗпе туса кӑларчӗ ҫавна ҫавна кӑларать халь сцена ҫине вӑл. Пӗтӗмпе каласан Мариус Петипа лартнӑ балетӑн шухӑшӗ. Хӑнасем сцена ҫинче кӑна мар, оркестрта вылякансен йышӗнче те пулчӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе Мускаври Кремльти балет театрӗн симфони оркестрӗнчи Екатерина Олейниченко вӑл арфӑпа вылять тата Петр Лаврищев скрипкӑпа куракансене савӑнтарчӗҫ. Фестиваль программинче ыран «Жизель», вырсарникун вара «Золушка» спектакльсем пулӗҫ. Ташӑ уявӗ ҫитес эрнере малалла пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров.